ma ɖe ɖokuiwò ɖo go ne míabe todzinɔtɔa. Enyo, akpe kaka. Woyɔnam tɔgbe Lisanɔ Amayikpo. Amadɔwɔla menye. Mísɔna amaɖe sɔ to ɖe dzi. Edana dɔ ɖe sia ɖe. Neneke mígbasɔ ɖe sɔ kpe ɖea, enyana gbɔgbɔvɔ̃ewo, nugblegblewo, enyana kekeŋ. Amagbe ɖe tsã kpo mígbasɔ kpe ɖea ɖe, mísɔ klɔna agbetɔ be klã. Nugblegble ke me agbetɔ ɖoa, dzɔgbevɔ̃e, nu funyafunya ke dona ŋku ne agbetɔ le ɖi be akpa godzi agɔdzedze amea tɔa, mísɔ kpɔna agbetɔ gbɔ ɖa. Ye ma. Fifia miabe gbɔgbɔmedɔwɔwɔ alo amagbebedɔwɔwɔ aɖe, mi yi be sukulu le afi ɖea, wokplɔe le afi ɖea, Yo. alo woxɔe so Mawu me va ye. Enyo. Akpe nɔ. Wokpɔ tɔgbe Lisanɔ Amayikpoa, amatɔ ke mle woa, munyi va yi srɔ̃ le ame ɖe gbɔ. Ke wodzi mɔa, emu va hu ŋkuvia, ŋkpɔ etɔ yɛ le wɔ amadɔ, enɔ yɛ le kpe ɖe ŋuti. Donc adzi do me munyi. Donc ke nye ŋtsɔ, nye ŋutɔ va ke ɖe nua, ŋutɔ dɔwɔwɔ kpo va kpɔ nye ŋutɔ ɖokui le amagbe be akpa dzie. Donc funu kpo ŋutɔ aɖe, nu ke tɔwo wɔna ne wòmu wɔ kufiɔa, wòɖo gɔme nea, wòle anya nu. Fi ke va nya amagbe be dɔ lea, wa nye ŋu srɔ̃ ɖe ame ɖe gbɔ. Vɔa kudo etaɖagbe alo ta nyɔnyɔa, mle kakaka amegã va dzo le anyigba dzi ne wɔ nu ɖe kpekpea wòɖo la yi Mawu gbɔ kokoko. Ke tɔgbea va yi Mawu gbɔa, azikpui va ɖem nye ŋutɔ ye va le tɔgbea teƒe gbe. Ye ma. Donc nye ŋu srɔ̃ le ame ɖe gbɔ. Enyo, magblɔ be ke mi ɖi sa va mia gbɔ egbe le Legbasito be edua mea, alo veve ɖe le miabe edɔwɔƒea, mi kpɔ nu ɖe do dzesi nyi be nutata ɖe, woyɔnɛ be agama. Nye mu nya leke dzi be le nɔ ɖo eye mu le kpɔe be le nuwo me kekeŋa eɖu fiɔ le me. Yeyo. Leke wole ate ɖe gɔme na amewo ko wole kpɔ mi gaƒoƒo ya me. Masɔ ɖe gɔme nɔ wa. Nu nye ɖe sia ɖea agama ye le ta na. Nke ŋuti. Amagbewɔla gbalo mu nyi. Bon, mi la nɔ se amayikpoa, ke ŋu kpa dzesi amadɔa ɖo niveau ɖea, wola na wo ma be ame ya enya dɔ ate sɔ diplôme ɖe no asɔ fiɔ efiɔ xa alo la te sɔ yi mɔ dzi afi ɖe kpekpe. Ke tɔ yẹn dza sɔ na ma ebiɔ m be ɖekadze ŋkɔ ke wòdza sɔ amadɔ o. Be tɔgbe amagbe kpɔtɔ le nu gɔme afi ɖe wo ŋutɔ tɔgbe tɔ yẹn wo ŋkɔ nye amagbe wa o. Donc ame ɖe ŋgba wɔ adɔme goame be bo ame eve ɖe kpo anya be agblɔ be enye amagbetɔ vɔ alo ewɔ leke ao. Ama ŋkɔ kpɔtɔ woyɔna ma amayikpo. Va amayikpo be ŋkɔ ayi musɔsɔ le wɔ dɔ. Kakakaka nye ŋutɔ va ɖe srɔ̃ ŋutɔ vi dzidzia, evi ŋutsuvi tutu ma ke ma va dzia, ye va nye agama. Ye zɔ agama dzi va. Ye agama mi yɔna Segbolisa. Wòle se mea, vodu mía gbɔ le Benin mi yɔna la reine mère des ancêtres. Vodua keke be nɔ ye nye agama. Donc evia va ze gbɔnye. Ezɔ agama dzi. Ebe afɔ nye agama fɔ. Ebe alɔ nye agama lɔ. Donc mi va gogo afa, mi bu, mi blu eme kpɔ ɖa ɖe. Afa va gblɔ na mi be Segbolisa xoxo ke ya ƒe ame tɔa, ye va ze gbɔnye be enye gbɔ be la nɔ. Ye fafa la va ahoa me. Funu va sɔ mi ɖo Segbolisa be azikpui dzi. Fi ke va nyi Lisanɔ le ya wa si nɔ amayikpo mi nyi sã. Fifia va yɔ na mi tɔgbe Lisanɔ amayikpo. Donc nu ke ŋuti nu ɖe sia ɖea Segbolisa ƒoe va na. Vɔa nye ŋutɔ kafla ke ŋutɔ dɔ dzia nuawo mu le zɔ nam nene o. Ŋwɔna dɔ amewo kpɔna ŋudzedze. Ŋwɔna dɔ ɖo ɖa yovo de mɔ dzi afi ɖe kpekpe. Agbetɔ le mɔ dzi sugbɔ mu nyi père spirituel nɔwo sã xoxo. Vɔa ke agama ŋkpɔ ze gbɔnyea. Nye mu wɔna dɔ be ŋxɔna edɔ ke ŋle wɔa be ega be vivi nana mo. Vɔa ke agama va kpoa ye ŋva nɔ anyi ɖe azikpuia dzia evɔ amegãmegãwo tɔ dɔ dɔdɔ me. Société gãgãgã ke le duta wosena ŋkɔ nye wodɔna dɔm ne mewɔ dɔ na wo ne edze edzi kpoa ɖe wonanam ga. Fi ke nyɔnatɔ toto lia wa donc eku ɖe wa ŋutia nu yɛ ɖe kpekpea agama nye mu lɔna nu ɖe dzi gbeɖe o. Vodo wa nye mu lɔna nu ɖe dzi gbeɖe o. Nya be ŋle wɔ dɔ gake sã nye mu le kpɔ ga o. Ke lisa va ɛhɛn ye ɖagbetɔ axome vava nu ɖe sia ɖe tɔ vava. Ena nu yɛ ɖe sia ɖe ame anɔ kpɔ. Sɛgbo lisa kpoe enyi symbole nye ye ma. Evia ekpo ke le abɔta na wa ɖe emi kpɔ be segbo lisa le ŋuti. Ye ma. Nuka be kpo ye be nyo? Enyo ekpoa mi la gblɔ le agbome daxomea Benin wa Benin tɔ wa ekpo ke wolea ya. Kpo ke wolena ekpoa ya. Vɔa ke nyea ŋva ɖo azikpui dzia nye ŋutɔ ŋbiɔ Segbolisa be atse ke le sia ɖe ne sɔ do ekpo ya me nam ne nye ŋutɔ manɔ lé kpo ya. Eŋuti ekpo yi ke nyi tɔnya Segbolisa agama ye wòle akpɔ le kpoa dzi. Pouvoir gã ɖe be nyi. Ne wònyi tɔgbe wòle azikpui ɖe kpekpe dzia, ele hame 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 bu le ŋgba nyi ya o. Ye ŋlena vɔa ŋlɔna ya ho ɖesiaɖe ŋke ŋuti. Ʋua ke nye daxometɔ Benin anyi Benin ƒe anyigba dzi tɔ aɖe kpo ke wolé na eya. Ema ena ye nye ŋutɔ ŋdza xɔ atse nye ŋdza xɔ pouvoir ɖe be wone sɔ kpo ya sɔ nam pouvoir ɖe Segbolisa dzi. Fi ke fi ke wosɔ kpoa nam lé na gbe sia gbe ya ma.